Ama sima mi fam nêkenê. Yanî ma zî fam kem ya, fam kem de tenê tabî ferqê ci esto. Îşte ez do kena ey vaja. Qesa ke sima fam nêkerde, tirkî mi ra pers kere. Ya zazakî pers kere, ez tirkî en arazî, en zalal ya. Ya cayo ke ma wina tek maneme, ma tirkî kamcî kelîmeya uymuş bena, ay bigîme. A ê ma ya wina, ma ra gêrîya ya. Ya, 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 ya. Ê ma ra gêrîya ya. Kelîmeyê ma ra, wina malê ma ya. Xidir, ti kot weşîya ramena? Ti kot manena, kamij suke der a, kamij dewe der a? Şima qalê Sorek kerde, ez jî qeçkîna mi birinci sınıf, ikinci sınıf mi Sorek de wende. Cumhuriyet İlkokulu'ydu. Ma dewe bar kerde, ameydim, ilk göç Sorek bi, di serrî ma Sorek mendîme. Kamcî dew bî? Çêrmûg de. Çêrmûg de kamcî dew bî? Ma Bavak, Bavak tabi. Bavak. Aha. Ya. İdris, nika tenê İdris nas bikerime. Ma Hasranij ê yanî, o bölge Hasran o. Heseniz, Heseniz ya. Şew şima hemena weş ev. Velhasıl 69 ra ma amem Adana, ma bîm Adanalı. Ya, nika sima Adana de manenê? Ma Adana de, ya. Ya, ya, ya. İdris, nika bira İdris, en cencê ma İdris nas bikerime. Ciwanê ma o, İdris. İdris, ez Bingölij a, ez Çewlîg ra wa, Çewlîg ra wa. Çewlîg ra wa, Çewlîg ra wa. Çewlîg ra wa, o dewê ma, hona ça de dewê ma mîyantê Mûş id, Diyarbakır id, û bir de Bingöl id, hena yo bölge asîw. Dew ma hon uca da, en dormalî dew ma hemen ez Zazey. O name o bölge ma çita, Tavz. Tavz eka, o çita ra hem Bingöl ra hem Mûş ra hem çita ra pirê dûrî, yanî Zazakî ma xo zaf o yönden zaf çita kerdo. Yanî îzole kerdo. Ya, ya. En çita ci zaf tay. Ay mi mesela mi unîversîte wend, ay ci ra binêk Zazakî mi, menên Tirkî kelîme zaf. Ondan sonra Kurmancî. Raşt o, raşt o, raşt o. Ama ör, şima gurz ma şi dew ma, en extîyar ma est, en cinî dew ma est. Şima ena dir qise bikene, Zazakî ena tam orîjînal Zaza hoca o. Çünkü raşt o. Î Tirkî werte nêkene. Ewil wurzen weşana dew, şermayena yen dir qise bik. Çünkü zeyna qise ki ma ra, mi ra va ma, ma dir tişkî, ti mekteb wenda, van ti Tirkî musê. Oysa ki en hal xo de qise kena. Yanî ki qise kena, yê mi ra van ke şewa Tirkî musawa. Mi ra van, na ba van ti şi ti Tirkî muse. Mesela ze vana, hena ki, çünkü falan, hena kelime kullanmış kenê, mi ra van, van ti artık ti Zaza ney. Ya ti Zazayê da tu bîya lete, nêm Zaza, nêm Zaza. Yanî o yönden keşke en çite şima bivine, yo îmkan şima bibi, şima het ser bamene, mi şima biberde misafirtî, şima bivine, çend ponc roj ma kîman bivene, mi şima îkram falan biker, şima yê Zazakî extîyar ma, şima Zazakî na binêk çita bikerdine. O çünkü gramer êna tam gerçek gramere, ondan sonra çita tam çita ra şino, tam hakîkî Zaza o yanî. Ya, ya. O yönden en çevre dew ma est, yanî çend heb, belki 20 heb dew esta bağlı Tavz, kiştî uca Tavz id, ondan çito est mesela, teki başka hena zê Tavz daha dew gird est. Yanî hem bölge zevana her bölge nereden bakarsan en az 20 heb, 25 heb dewa ra yin, en dew bir de mezê ena zê est. En heme Zazey. Yanî min ene Kurmanc, ondan sonra Tirk, Kurdî jüz çin yanî. A cura yanî ür en merkez, en zê kitaba falan nusen ke Zazakî. Emana ilk önce gereken bir şeyini dewce ma dir benik nas bikerde. Çünkü Zazakî ena gerçekten orîjînal. Ay mi nê tabii ki. Eqe vunî vana, ay çendek ewr Zazakî qise bik, ez zanena kelîme mi binêk çite yanî. Tirkî mîyan de esta, Kurmancî esta. Ya. Ti nika koyt weşîya xo ramena, koyt manena, kamij suke der a, çi kar kena? Vallahi, hona ve Fransa de, ci Mehmut abi da. Mehmut abi re niz da. Ha, ti Fransa der a. He, ame wan di aşmî este ame Fransa. Ya. O meslekî mi zaten elektrik elektronik mühendisi. Hem newa ame. Ya, ya, ya. Ama de Türkiye hal, duruma mîyantî do, ma va heta ma uca beyn, en het ser binek daha îmkanî zaf. Ma va ma ke yo çita tutulmuş bi, belkî ma ke cadire şi yanî. Çünkü uca yanî heme çî köz war, ondan sonra ma nêşkenî îna dir çita bik. Ayrı cihetten en mesela Zazakî zî vanî ma de en sorun estî. Ma partî falan ma kurmuş ke. Ma partî Diyarbakır, evana Ankara, en Zaza Halk Partisi. Ya, ya. Xebetîya wa o qefilîya, ondan sonra qey ma zî Türkiye qefilîya. Ma zî da pêro ma net ser ame. Bira Uşên, ma vame Uşên, sima vanê Hüseyin, vanê Uşên, hetê sima de. Yê mi rê vanê. Ya, to rê van, Hüseyin Gül. Sima vanê Uşên, ma Hüseyin rê vame Uşên. Nê ma Hüseyin nêvanê, ma vanê Hüseyin. O mabên dî millet vanê Hus. Hus, Hus. Ma de vajino, kenê kilm. Ma vanê Hus, Ap Hus. Ma ke namê to kerd, ma ke Ap Hes. Ma ke hurmete, eve hurmete vake, eve hurmete vame Uşên. Ma ke eke eve senik hurmete vake vame Us. Ama Uşên, bira Uşên, Zazakî waxtê domonîna to de çitur bî, nika çitur yo? Yanî, waxtê qeçkînîda ma de Zazakî ma vanê Xudayî, yanî Allahî senî viraşt bî, hunî bî. Ya. Qeçkînîda ma de Allahî senî viraşt bî, hunî bî. Feqet nika Kirdasîya ma ya kay kerd, Tirka ma ya kay kerd, Ereba ma ya kay kerd. Ew a nika ma vanê ma bîyê şorba nok, şorba nok, şorba bî timêne. Yanî her çeşît ra mîyan de esto, her heb ra mîyan de esto. Ya. Ma rengê pêrune gureto, zonê pêrune kerdo zonê ho, zonê ho ca verdo, zanê ho ca verdo. Nika çê ho de şikîna Zazakî qesey kena, domonunê ho de, tornunê ho de Zazakî qesey kena? Tabî, tabî, yanî tîya de ma vajê, eger cinêke zî Zaza bo se cinêke. Cinêke Zaza bo se qeçekî otomatîkmen benê Zaza zaten. Ya, raşt o, yanî ma vanê ziwanê dayikî ya. Raşt o, raşt o. Ziwanê ma rê ziwanê dayike, yanî na normalde qeçî mahlîmo siftekê ma ya cîya kîye de. Ma ci çi ziwan bo se o yo. Eya dima şinê mekteb se ziwanê mekteb çiçî bo se beno o. Eya dima ziwanê televîzyonî çiçî bo se beno o. Yanî ma xo rê ma vajê, ma vanê heta ma weş ê ma do pay ra bê, ma ero nêgunanê, ma kesî rê êwala nêvanê. Ya. Feqet ma ya dima, ma dima daha ma do vajê El Fatîha, no gurwe qedîya. Ya, raşt. Ama uza de zu çî vajîne, çena mi zonê pîyê, bake pîyê ho misa, ma çena mi Alman a, ama Zazakî qesey kena. Zonê mi misa. Ewropa de winî yo, Ewropa de ma vajê, yanî şima ija zeke tenekî nîya, şima vanê ma xo muhafaza bikirê, ma xo nêşatinê. Raşt. Yanî feqet ya welat ma vajê adirê kê gurro se ke şino uja, adirê kê gurro ke beno zeydê ey. Ya. Enka adirê Tirkan gurro, adirê Kirdasan gurro, adirê ma heme, heme keno şiro hewna. Ya. Torn estê, torn? Tornê to estê? Torunî? Ya. Wellahî ez hend vêşî torna ra ma vaj eleqeyê ma vêşî çin yo. Vay. Ya, tabî zan kî nêzonenê. Nêşikîne Zazakî, nêşikîne qesey bikerê. Qeçekê werdî estê nika kîye de lew şima dest anê, ma xo rê pîya sebrê xo anê îşte. Ya. Ma se kerê ya, ya, sebir. Bira Xidir ra pers kerîme. Bira Xidir, qizikêna to de Zazakî çitur bî, nika çitur yo? Ya keye nê mi, keye zamanında ma Zazakî qisey nêkerdê, vatê wa ziwanê ci weş bo, Tirkîya ci weş bo, yosta. Erna, qeç estê, Almanya, Allah star kero şima pêrna, ya, eme jî di teney lacê ma Almanya de, Ewropa de. Ya Celal ame va, baba ya siz ne biçim insansınız ya? Va bana soruyorlar, nerelisin? Ben diyorum Diyarbakırlıyım, Zazaca konuşuyorum, ben bilmiyorum. Va, ayıp bir şey ya. Ay, ya. Ez ona çare çinî yo, mi va oğlum, bana baba dili demiyorlar. O anne dilidir. Ben ona anne işi, ben ne anlarım. Baba, Akı Hoca o, a tren ravêrdî ya. Ya, raşt. Geçti o. Ya, ama ta çî ma dest der o, milet dest der o, qomê ma dest der o, miletê ma dest der o, miletê ma ke biwazo, şikîno zonê ho reyna miseno, reyna jê virên qesey keno, çike kitavî estê, çike nika malimê musnoxê Zazakî estê, nika na înternet esto. Na înternet hora Allah sewta Zazao virasto na înternet. Çike toa de Zazao çin o, na înternet ra qedir toa de Zazao çin o. Allah, yanî Haq na înternet sewta Zazao peyda kerdo. Dae ra ma gereke biwajîme eve na înternet, eve kitavo, eve mektev, çike dersa Zazakî Tirkîya de esta, Avrupa de kî dersa Zazakî esta. Yanî, newe, yanî, ma ke biwajîme, gore verî newe çetin o. Ya. Îdrîs, ti sa vana, ti çitur Zazakî misa, Îdrîs? Ma û pîyê to Zazakî qesey kerdêne? Ay mi, şima van pî, may ma van dadî ma, bavî ma, dadî ma, dadê to, ya. Yanî, ma to, dadê to ra Zazakî qesey kerdêne çê de? Pî mi û heme Zazakî, zaten mi va, vîr cuz mi tira va, mi va o çitê ma heme Zazay. En dew, Bîngwêl, Solaxan, Gînco, Solaxan heme Zazay. O yönden yanî ez şanslı, çünkü ze senî bîyawa dadî mi, bavî mi Zazay. En Tirkîye dima ra musawa. Zê ma başte mekteb kerd û ma Tirkî zî weş iz qise nîkerdêne. Zê ma şî mekteb ma uca de musê ama ör, yanî wa, yanî keşke ma vercu en asîmîle polîtîkası çinê bîne ma sahîb zonê xo vercu ma biresîne. Çünkü zê en mesela Zazaca zî teke van Zazaca işte bilmem lehçedir. Vercu en çita ma de bivine, ma vercu daha zaf xo muhafaza kerdene û en zon ma de en kelîme daha ma weş musêne. Çünkü ör Dêrsimê yo ci tendire mesela qise kena, tanîyên binê kelîme ma farklı vanê, o ça en bilinç ma dir bivise, tabii ki ma daha weş qise kenê. O soru şima, şima van ver 50 ser Zazakî senîn, yanî 50 serrî nêwa, 30 serrî yo ama wext mi di qişekî mi di ez zanena, yanî dew ma di heme mîyantê xo dêne Zazakî qise kerdene. Ya. Yanî hena kî mesela dew ra yo ten tevere bamene ses, yanî ço çinî vêdir Tirkî qise bika. Mên ma tena yo ten ma nêşkên bivîn, mar tercümanlıq bik, Tirkî mar çevirmiş bik. O yönden bir de o bavî mi wê qal kenî, van wext ma di en qereqol ra esker amene, van, yanî zaf însan uca van, yanî kiştene, hena sıra daye van, yanî çek geçirmiş kerdene. O çat, yanî van zê amene, van ma nîzanê xo çita bik ya, tarîf iz bik, hanî durum xo, hel xo qal bik. Aciro van, ke aco daha zaf ma kiştene yanî. Yanî ör manenê mesela enena dormale xo ra en birê mi gird, qijêna bînî, heme qijên xo ê zî Zazakî qise kenî. Yanî van en cahiltî, zon cahilîye en qise mekenê. Oysa ez zanena ör, bizan kî ör qij mi biv en büyük hazine, yanî a zê verdena qijên xo qey mi Zazakî ya. Ya. Gerçek Zazakî. Çünkü ör mesela zon mi biv vin, ez zanena artık xelîsyena. Ama ör en bilinç mi ma çinî yo çünkü Zazaca dili artık, yanî van en zon cahîle û en birebir en etraf mi de vînena. Tanî ama mesela to de îdraq esto, to nika bilinç vake, bilinç îdraq, îdraq kerdene. To de îdraq esto, çitur na îdraq, çitur to de ame meyda? Yanî zafê cencino jê to de îdraq çin o. Bacê mi senî, bacê mi eka zî est, îdraq est. Ama en siyasî Olay zî mesela uca zaf baskın ya. Însan uca sêr xo de en baskın ra kanc sêrîna warzino wese o heta vazdo. Mesela ör tanêrê însan uca o bölge ma heme siyasi düşünmüş, ideolojik olarak düşünmüş. Çünkü verci kanc hükümet o het ser amîyo se, yanî însan zaf eziyet kerdêne, zaf sıkıntı do bi ci ya. Ör mesela en Tayyip Erdoğan en asimile politikası ra zaf hes kenê. Xo bi hatta erzim yanten. Yanî mesela o het ser, o het ma ser, yanî bizzat e xo hatırlamış kena. Cêran dew ma cêran çinî. Yanî ze tu de qişeke cêran ame dew ma yanî. Ya dew ma cêran çinî va, mekteb çinî, heme çinî ma mîyantî xo de ama o kultur xo ma muhafaza kerde, ma mên xo de daha da mutlu. Ma mên ma huzur bi, mên ma heme çî bi. Ama ör cêran şi dew ma, heme çi şi dew ma, en televîzyonu ra, en dîzîya ra falan heme çî tanenê. Belkî extîyar ma zî ör biro şurî zaf wey zazakî qisey kenê ama en televîzyon, en kultur pîs heme çî en az heme çî ma mên ma ra warizna we. Mên ma de heme yo kultur. Nika bira Uşên de, dore bira Uşên o. Zewda çîyo de bîn pers kerina. Ti domo, qiçikonê ma rê, ciwanonê ma rê, cênconê ma rê çi vana? Heno ke ziwanê ho bimusê, kitavo biwanê, qezento biwanê, înternet de, zumîn de nika jê ma zazakî qesey bikirê. Yanî ma kamî raye ra şîme? Yanî, Heqî hocam. Fam kerd. Huşe. Vengê mi fam kerd, vengê to weş ame. Heqî hocam, yanî bo ma etya de ma vajê, ney rê vanê sosyal medya, ti zanî înternet üzerinde qisey kerdiş. Yanî no weş o. Yanî nêvana no weş o, no tabayî, no harîka, çîyo no bol weş o. Feqet kaşna ebu nika ma çehar hemeyê ma pîya qisey nêkenê. Yanî belkî ma heta bimirê ma destê pê nêtepşê. Belkî ma heta bimirê ma pêkale ki nêrê. Belkî ma heta bimirê ma kê pê de meyman nêbê. Ti yê fehm kenê? Yanî no çîyo na însan wexto ku destê pê tepşeno a germeya ci ayrî ya. Raşt o, raşt o. Wexto tepîya nan weno a germeya ci ayrî ya. Wexto kes pîya çehar merdimî, çehar meymanî jew oda de rakewno germeya ci ayrî ya. Ya. Yanî ona sosyal medya üzerinde ma xo rê ma vajê hanî ê ma bîze hesretê qeçkînî, hesretê qeçkînî ma xo rê ravîyarnenê. Ya. Wexto ke ma vajê to dî ferz bike no hendan xizmet esto, no hendan însanê ma pîya silasnayêno. Yanî no Zaza bölgesi ma vajê eger Elezîg de beno, eger Bîngol de beno, eger Çêrmûg de beno, gerek serre de finê en az, en az kemê ci mîlyonê însan ija roşanê Zazayan virazo, mîlyonê însan bêro pê hete. Ya, bêro têlo, ya. Bêro pê hete, yanî serre de finê mîlyonê însan bêro pê hete, ija roşan bikiro, bi cinîyana, bi qeçkana, yanî çîyo no weş bikiro, wexta ke pê bivîno, ke pê bisasno, ke hend însanî, ma vajî moralê kesî beno weş ke daha vêşî ney de xebat keno, girwêno, emin keno. Yanî ma her keso kê xo de, ma her keso vanê ma xo rê dewletê viraşta kê xo de, goreyê xo. Feqet xebera ma kesî pê ra çinî ya. Yanî emin lazim o, ha, ma vajê, hanî şima belkî hend vêşî nêzanê, nê îslamî cemaatî toyî ma vanê estê, îslamî cemaatî estê. Yanî na sûkda ma de ez vajî belkî 200 ca de, 200 ca de herg hefte ê cemaat mensubî heme yenê pê hete herg hefte. Ê cemaatî heme yenê pê hete eger sohbet, eger muhabbet, eger çî yokse, yanî însanî pê hete amîyayîş ya, cemaat viraştişa, grup viraştişa nê çî virazênê. Raşt. Yanî sosyal medya de yazı kerdiş, qisey kerdiş, min kerdiş weş o, feqet bes nîyo. Bes nîyo, bes nîyo, bes nîyo, he, bes nîyo. Ma gerek Türk Sûkî Zaza Par esto, ma vajê Zaza Partisi. Ya. Tabela esto, tabela. Ya. Tabela esto, feqet mi hewna mîyanê a partî mi nêdîyo. Ya, ya, partîye sew, yanî roşan nîyana, roşan nêvirazena, nîyana têlo. Hay, hay, yanî çend serrî Zaza Par, ma vajê min tabela esto, feqet partî başkanî kam o, çi kenê, se kenê, o hîç xebera ma kesî pê ra çin ya. Ya, ya, ya. Yanî bu wina ma vajê, yanî ma vanê to dî bi qisa heta şan vajî, vajî, wexto qisa eylem nêbo, eylem, eylem, fiîl. Eylem ve fiîl nêbo se qisa havada kaldı, gitti. Ya raşt vano. Qisey tîya de qedîno nika, he. Tespîto de hewl o, zalal o, zaf rind, zaf tespîto de rindek o. He, yanî gerek de ma, yanî Sûrîye de 254 hezarî nufusê Sûrîye esto, 254 hezarî. Ya. Feqet ma çehar Zazayî ma vajî hefte ra binê pêhetî nînê, nê derdanê xo pêrê nêvanê. Akê uza vengê şima kesê mi nîno, görüntüyê fine şino fine yeno. Xidir mi nêesnena. Uca senî vengê mi yeno? Ha, newa ame, newa ame. Ekono melewno, o cihazê melewno ke veng meburîyo. Bira Xidir, ti se vana, tavsîyê to çik ê, ma se bikerîme ke, çitur virajîme ke Zazay onca zu be, Zazakî qesey bikerê, domon no burusnê dersa Zazakî, yanî ti çi tavsîye kena, çi nasîhat kena ti? Yanî, vasite kena nay vaca, mesela Hüseyin Hoca zî uca, mesela, normalde kişta ma ya, yanî gama verî to vato mi rê va ya, to vat, ti se vana? Ya. Yanî ma tek de winî nêvacîyeno. Ma tek de cenî bo se vanê ti se vana. Mesela camêrdî rê vanê ti se vanê. Hüseyin Hoca winî nîyo? Evet. Cinîye rê vanê tîya se vana. Ha, camêrdî vanê tîyo se vanê. Mesela vato ke cenîye rê hitap kenê, kes vano tîya se vana. Ama camêrdî rê kes nêvano tîya se vana. Vanê tîyê se vanê. Tîyê se vanê. Tîyê se vanê. Xidir tîyê se vanê. Hetê Dêsim de nîya vajîno ama hetê sima de tîyê se vanê. Mi na qandê ti jî va, îşte bo sorunê ma senîn o hewna. Hewna başta hewna ne biçim sorun esto. Ya. Yanî ma hewna, ma hewna pêjewînî fam nêkenê. Ya. Vinde ez ey zalal. Yanî o süreçto verîn de Zazayîn xo korumuş kerdi, sebebê ci, yanî mecburî hizmet xo korumuş kerdi. Hatta senî Tirkîye ame, sankî ra to dî vanê suya susamış toprak ya. Ama girot û kerd binyadê xo Tirkî. Ya. Yanî newe o îmkan çin o zê berî. Newe hewt teney torunê mi estê. Hîrê teney Almanya de. Çar teney tîya, ma ci zî öğretmen yê. Zazakî, êdî kotî ra Zazakî qisey bikirê, kam ya qisey bikirê, serê kotî. Zazakî zonenê, işte sosyal medya no şey ya yo zaten, yanî kes nêzano qet se vajo zî. Ya. Yanî ancak êyê ke mesela işte Hüseyin Hoca va no tertîbê ma, andok esto, bişo, yanî wina tepe de, yanî Zazaylıxey biyaro pêser, en yanî başarîyo gird o yo. Yanî ziwana, yanî însan pêra fam bikiro, jew yazım dilê ci ortak, ortak yazım dilê ci mevcut bo. Ya, ya, ya. Yanî diyelim Tirkî ci winî ya, her bölge şiveyê ci ayrı bi ama jew mesela genel Türkçe işte mesela Tirkîye Ankara işte yanî o şekil binê ma bişime de pêjewîn ra ma do yazı yazı keno, ez o wanena, ez a fam nêkena. Ez a yazı kena, o yo fam nêkeno. Ama a raa de derg a, a desinde nêvirajîna. Çike şivê ma, hîrê tor şivê ma estê. Şiva Dêsim esta, şiva Erzingan esta, îyê Soyrege, îyê Çolîg, îyê hetê Gerger esta. Yanî şivê, bol şivê ma estê. Bol şivê tirkî kî estê. Ama tirko standart kerdo, zu standartîzasyon virasto. Yanî resmî Türkçe ci ra vanê. Pêro a tirkî qesey kenê. Mesela hetê Ödemiş de, hetê Aydın de Ödemiş de vanê Tiye gagısıyla Ödemiş gagısı arasında tam bir bamak fark var. Ya, aynen, aynen. Kes fam nêkeno. Aynen. Ki kes fam nêkeno. Ya. Verî ez şî Alanya, mi Alanya fam nêkerdê. Tirkî qisey kerdê mi. Mi fam nêkerdê. Yanî lehçe Zazakî bol ê, lehçe Zazakî bol ama mordem ke Zazakî rind misa, eve gramer, eve dil bilgisi rind misa, her çi fam keno. Mesela sima çi qesê vanê, ez pêrune fam ken, çike ez hetê gramerî hakîm o. Ez zonen ke ti çitur qese vurnena. Ez ey zonen, qese çitur hetê Soyrege de vajîno, çitur hetê Çolîg de vajîno, çitur hetê Dêsim de vajîno. Yanî, no tenêk nîyaro, ma gereke pêrune goş dime, pêrune de qesey bikerime. Ewro zof rind bî, ez Dêsmiz o, bira Uşê Soyregiz o, ti herhalde Gergeriz a. Îdrîs Çoligiz o, zaf rind, yanî na karê zaf çîyo de rindek o, çike nika çor lehçê ma estê, ma ta çar lehçe qesey keme. Zaf bî rind, mi wes ame. Ez kî sima ra qesû musa, museno. Mesela bira Xidirî ra nika muso, tîya çi vanê, ya? Îdrîs, ti sa vana, bira Uşên, mesela, hani, bê cenîyer a kelimesi kullanmış nêbena. Nêbena. A. Reyna vace? A, ay ra vace. Ama camêrd bo se ey rê vace. O yo sa vano. Ya. Ey sa va. Ya. Ya. Vengê min yeno, nêzana sen. Vengê tu rindek yeno. Ya, ez rind hesnen. Nêzo birayê bîn hesnenê? Sima kî hesnenê? E, vengo weş yeno. Ya, ya, rindek. Îdrîs? Ör, evana mesela. Vengê sima nîno. Ma nîyade na hurd birayî vanê ke organîze bîme. Yanî organîzasyon bibo. Înternet o, beno zayîf, senî beno, tepîne şino, fine yeno. Evana se, evana ör mesela ez zê şima qise kên, ez şima hemina fam kena. Yanî qey mi sankî şima heme yo ca ra, yanî şima heme dewic mi sankî, ez şima dir qise kena, mi ra henekî yo. Ya. O şima van mesela qey mi zaman ver, qal çite bi ki zaman ver qey mi zê ko mi vîr asir kon çimay mi. Çünkü mi qey zaman ver gerçekten yani daha weşir zor. Ya. Mesela virci, zanena ma dewit, mesela yo kar, yo merdum bene, ma hema amene pîser, ma şine êr yardım kerdene, televîzyon zerre kî ma çinê, ma heme şine yo cad ma amene pîser, ma karê kerde, ma heme jubên şond êna zervêt viraştine, ma heme tîdir amene pîser, ma muhabbet, mesele, en, ma, eke van, çita, îsakî, îsakî. O wexta en pîl ma mar en xal kerdene, ma êna dîne, ma var êna çita kerdene. Yanî televîzyon, radyo pîlê ma bî ya. Raşt o. Radyo ma duruyor, ma qe gueşî kote pawa. Ma nî televîzyon, nî radyo. O ça en pîl ma mesela mîyantê xo en vircu çita bivse, en zêvan êna verg dîyene en zê şîne sêd ya. Sêd şima zanin çito sêd? Avcılık. Ya, ya, ya. Sêd, ya. Şîne sêd, sêd êna çi heywan kiştine, xalêne kerdine, vate ma şî heywan hene kişt, ma uca ra me, hene heş ame vanî ma, ma lû kiştine, ma ver kiştine. En çî kerdine qey ma o değer ev. Ür televîzyon ame o dew ma, ame o Tavz, o het ser amîya, ju gueştî kono ju. Ma heme ma ju ma eynî ca ra gênî, ju ju artık nîyanîyo ju ra. Çünkü herkes şin zerrey kî xwu ra anîyon televîzyonî ra, gueşan xwu qefilnên, nîzanin tever sêwr. Vêrcu ma hene nîv. Ür, ma mên xwu d ena televîzyon zî kota mên ma, ma mîyantê xwu d en gelenek xwu zî ma bozmîş ke, ma zoyên xwu zî ke xwu vîrya, ma heme çî ke xwu vîrya. O yönden, yanî qey me vir, zeman vir, mi qey me en gird hazîne, ya hazîne ki gird a. Çünkü ür, ma heme çî ke xwu vîrya. Ör mesela, tenik vînena Zazakî weş qisey keno, mi qey mi o hazîne yo. Çünkü ör, Eynîyena en xortey ma ra heme çito kerdo, heme Zazakî kên xo vîrya, şin Tirkî musenê. Yanî mên xo sankî en zê Tirkî qise, zê Zazakî qise bikenê, heme cahil, van en cahil diye, ê de qise nîkon diye, qe gueş nîkono Zazakî wa. Oysa ma bam en het ser ame, evana keşke verco o çî heme îmkan ma bivine, ma heme çî ma binustine, eğer zon ma bivese ma binustine, ma çita bikerdine, ma qayît bikerdine. En heme çî ma mîyantê xo d zê en Japona, zê en Çînîya, Çînlîya ma heme ma hene aktarmış çita xo bikerdine. En zê ma pêra yên ya, ma aktarmış yine bikerdine, heme değer, en heme hazine. Ama ör ju gueş nîkonen ya wa. E hena vana. Ya. Bira Uşên, Soyrege de dersa Zazakî esta, dersa weçîntene, seçmeli ders. Tirkî vajîno seçmeli ders. Soyrege de? Ya, Soyrege de esta, Çolîg de esta, Dêsim de esta. Soyrege de yanî milet biwazo se ma mehlîm danê ci. Mehlîmî estê, feqet milet nêwazeno. Yanî vanê wa en az 10 merdimî, 15 merdimî mektebên, sinifên virazên, ci rê mehlîm danê. Ya. Feqet milet taraftar, milet nêwazena yanî. Milet qey taraftar nîyo? To ra gore qey milet nêwazeno? Yanî milet o şuur dinya, yanî derdê milet ziwan nîyo ki, derdê milet vana ez a veyşan, ez a teyşan. Yanî o ona ziwan, ma vajo bol bol pey ra yeno. Hewna ey vernê dî ma vajo, ban mêrdek vano ez a veyşan, ez a kiracîyê şarî ya, ez a şina heta şan tebera girwêna yena, yanî o ziwan tew ci vîrî nêkewno. Yanî ma vajê memleket winî yo maalesef. Şima xo rê Ewropa de zewcê ekonomî, hetê ekonomî ra milet zof zar o, neçar o, daye ra. Yanî nika ez a şima nika qisey kena bo mi ra. Ez a nika qisey kena, ez a vana înternetê mi qedîya, do hîrê mengî bî înternet bimanî. Xebera şima esta? Ez a hîrê menga ra 50 gigabayt înternetê mi esto, vêşî çin yo. Ya, ya. Şima emşo biqedî, ma meşte daha biqedî. Eke înternetê to qedîya, tabî, ma to ra nika ra xatir wazeme. Mi rê helal kirê, qusur mewnê. Nika înşallah yanî mengna fina bi xeyr ma huna ant kîye se înternet ant kîye, heta şewra ma do nimazê şewdirî qisey bigirê pîya. Allah amrê derg to do, canweşîyê to do, bira Uşên. Zaf sohbetê to zaf rindek bî, berxudar bi. Allah to ra rajî bo, ma to ra rajî bi. Ya. Telefonê ma Ap Mehmûdî de esto, ma xo rê telefon ez pîya qisey kenê înşallah. Ya, şikîme telefon keme. Ya, hay hay, sarê mi ser o. Abi domanê weşey de. Or bo, or bo bira Uşên. Hata reyna. Ya İdris, yani biz de yayının sonuna geldik. Çünkü, evet. Ben Mahmut ra mi vat ve ez hata saete 9ine şikin kun na yayın. Ama di qesino bîno vaze Mahmut rê telefon ra kerime, tabî biburno ney. Tera vaj, sıkıntı çin. Ya, zira Mahmut ra vaze, yanî 5 deqey ra tepîya ma na yayın qedeneme. Tamam, mesaj ci bişirew. Ya, mesaj ci rê birusne, to rê beno zahmet. Ayhan vardı. Ayhan'a iyi akşamlar Ayhan. Merhaba, hoş geldin. İyi akşamlar hocam. Davet edildik ama baktım, Mahmut Bey yok. Sonra programa birden şey aldı. İdris herhalde yönetiyor bugün programı. Bilmiyorum. Bugün Hakan Mahmut topu bana attı. Ben yönettim. Ha, siz yönetiyorsunuz. İyi hocam, maşallah, iyi. Yani güzel bir şey. Bu işi de öğrenmeniz çok güzel. Şimdi bir saat Zazaca yayın yaptık. Bu güzel bir şey oldu. Çok güzel oldu. Dört tane, dört değişik lehçede yayın yaptık. Evet. Dört değişik Zazaca lehçesinde, işte Bingöl lehçesi, Dersim lehçesi, Siverek lehçesi ve Gerger lehçesi. Gudarî ken, gudarî ken, ti Zaza qisey bike, gudarî ken. Ha, ti gudarî ken. Maşallah, heme şima zaf bey Zaza qisey ken. Zaf rind, zaf rind, Ayhan. Ayhan, ma Zazakî yo 50 serr ravê Zazakî çitur bî, nika çitur yo, durumê Zaza 50 serr ravê senên bî, nika senên o, ma î qeso ser o, mesele ser o qesey kerd. Fikrê to kî bijêrime tabî, ti ki wazena, Zazakî. Wala Zaza qisey bikerin, heme qisey bikerin, ama weşter e, ama bazı asimile bîye. Ew ki, ew kom asimile bîye, ew nişkena Zaza qisey bik. Ya, ama, benim, lütfen Zazacamda yanlış bir şey söylersem, çünkü ben yeni öğreniyorum. Gülün, lütfen gülün. Siz güldüğünüz zaman ben anlayayım ki hata yaptım. Onu, hatamı sorayım nerede diye ben düzelteyim. Çünkü hani benim Zazacam küçük bebeklerin Zazacası gibi, yani biraz komik olabilir. Ayhan, Ayhan, buna orada güleceksiniz ki tepki vereceksiniz. Ben anlayacağım hata yaptım. Onu soracağım, nerede hata yaptım. Çünkü ben Farsça öğrenirken hocam, İranlılar bana çok gülüyorlardı. Ama son gülen iyi güler dedim ben. Şimdi ben gidiyordum mesela, diyordum, sigara yakacağım ya. Şimdi bize efruhten fiilini öğrettiler İran edebiyat tarihinde. Efruhten yani yakmak demek. Ben diyordum ateş beyefruz, sigara beyefruz. İranlı yerlere yatırıyordu gülmekten. Diyordu ki, diyordum, hayır mı, ne oldu falan. Ya diyordu, sen 1000 yıl önceki kelimeyi konuşuyorsun. Ya ne diyeceğim ben mesela? Ama diyordu, fendek bezen, ateş bezen. Tamam, ondan sonra öğrendim. Sonra gel zaman yine önce dedim, siz hani böyle bana bir gülün ama son gülen ben olacağım. Tabii ben çok cesurdum bu konuda. Hatta hocalarım bile şaşırdı. Bir gün bir uzman doktor, Allah rahmet eylesin, Özgün Baykan diye bir hocamız vardı. Sözlü yaptı, yaptı bana. Bana soru sordu, soru sordu. Tatille ilgili ne yaptın falan. Ben Farsça cevap verdim, verdim, verdim. En sonunda hoca şöyle kafasını dedi. Oğlum dedi, sen bizim öğrencimiz misin dedi. Evet hocam dedim, şüpheniz mi var? Sözlü veriyorum burada, sınav veriyorum. Ama senden önceki herkese sordum, hiç kimse cevap vermedi. Hiç kimse konuşamadı. Ama şimdi işte ben dedim şey yapmam. Bir gün gene bir İranlıyla konuşuyoruz böyle. Bana dedi ki, sen dedi, İranlı mısın? Yok abi dedim, ben Türkiyeliyim de dedim. Hani ben bunlar Farsça cevap veriyorum. Ben Türkiyeliyim dedim. Ben Farsçayı iyi konuşabiliyorum falan. Yok dedi, bir Türk böyle konuşamaz. Sen İranlısın. Yok vallahi ben Türkiyeliyim. Bak kardeşim, benim doğum yerim Ankara falan. Aha bu da kimliğim. Bak bu da kimliğim. Kimliğe baktı baktı. Sen vatandaş olmuşsun dedi. Beni kandıramaz. Ha, İranlı, artık o düzeye gelmiştim ki İranlı benim Türk olduğuma inanmadı. Hala da inanmıyorlar şu anda. Şimdi seni Zaza yapmamız lazım. Böyle olmaz. Seni Zazalaştırmamız lazım. Benim Zazalaşmam gerekiyor hocam ama evet, evet. Ben Zazaca konuşmayı, konuşulmasını dinlemeyi çok seviyorum. Nika Zazakî vaze, ti çi wazena? Ha, Zazakî. Efendim ki, yani, enişkena xwer bid, enişkena qise kenî tu, Türkçe söyle. Biz bu 50 yıl önceki Zazaca ile bugünkü Zazaca arasında ne fark var sence? Ne, tabii sen Zazaca'ya hakim olmadığın için onu cevaplaman zor. Yani şimdi deminki arkadaşlar mesela Hüseyin Bey ve Hıdır Bey çok güzel tekliflerde bulundular. İşte partiler ve dernekler gece düzenlesinler. İnsanları bir araya getirsinler. Orada Zazaca programlar yapsınlar. Yüzlerce, binlerce Zaza bir araya gelsin. Milyon, hatta birisi Hüseyin Bey 1 milyon Zaza'nın bir araya gelmesinden yana. Böyle bir rüyası var yani. Sen ne düşünüyorsun? Bu Zazaları nasıl bir araya getirebiliriz? Zazacayı nasıl değerli kılabiliriz? Yani Zazaların gözünde ana dilleri nasıl değerli olabilir? Ne yapmalıyız ki Zazalar Zazaca'ya kıymet versin? Türkçe konuş yani. Sen Zazaca söylemek zorunda değilsin. Yok, artık biraz değişim başladı, Sayın Hocam. Yani Türkiye'de falan biz bunların tepkilerini alıyoruz. Bugün TikTok'ta, sosyal medyada birçok sadece Zazaca konuşulan odalar var. Ama mesela Zazaca bilmeyen Zazalar geldi mi de Türkçe konuşuyor arkadaşlar, sağ olsunlar. Artık herkes bir Zazaca konuşmaya bir gayret ediyorlar. Hatta bir gün bir Zaza grubuna girdim. Bizim dedi kırmızı çizgimiz Zazaca, Zazaca bilmiyorsan buraya gelemezsin dediler. Beni dışladılar biraz. Biraz da zoruma gitti. Benim zoruma gitti biraz da. Hoşuma gitmedi yani. Şimdi ben 5 sene önce Zazaca dersi vermeye başladım. Hocam, siz haklısınız da şimdi bazılarının sadece Zazaca bilmesi onları üstün yapmıyor. Çünkü sadece cahil olarak Zazaca biliyorlar. Okuma yazma yok. Yani ben mesela bir kelimeyi alıp onun etimolojisini inceleyebiliyorum. Bir cümleyi alıp onun içindeki zarfları, sıfatları görebiliyorum. Bana bir cümle söyleyin. Ben onun içinde hangisi öznedir, hangisi fiildir, hangisi sıfattır, tümleçtir, zarftır biliyorum. Ama öbürü sadece Zazaca biliyor. Zazaca konuşsa hangisi zarf desen, zarf ne diyor? Tümleç ne diyor? Sıfat ne diyor? Evet, yani evet, onlara ben gramatik olarak da yani bildiğim dili bildiğim kadarıyla, çünkü akademik dil eğitimi aldığım için ben onu biliyorum. Ama böyle bizim, yani bizi de böyle hemen dışlamaları biraz o şeyime gidiyor. Ben de bunu yanlış, ben de yanlış buluyorum. Şimdi bu bir birlik, birlikte bir şey yapılırsa ben başarılı bulurum. Mesela Mahmut abi olsun, Ayhan abi olsun, bunların kendince bu dile sahip çıkmaları, kendilerini bu şeyden görmeleri, onlar için bu zaten başlı başına bir değer. Bunları uzaklaştırmak iyi bir şey değil ki. Ki en büyük, yani Zazacayı bilip de sahip çıkmayan ben bir sürü Zazacı biliyorum, Zaza biliyorum. Ama Ayhan abi gibi olsun, Mahmut abi gibi olsun, bu insanlar, yani bunlar daha böylelerini tanıtın. Ya sevgili genç kardeşim, sadece beni bırak mesela. Evet. Sevgili genç, sadece beni bırak. Mesela diyelim ki siz Almanya'dasınız, bir Alman profesör, Alman hoca veya bir Alman Zazaları çok seviyor. Zaza diline katkı yapmak istiyor. Zaza toplumuyla beraber olmak istiyor, öğrenmek istiyor. Yani onu, o Alman'a "Sen Zazacayı iyi bilmiyorsun hocam. Biraz öğren de gel." falan biraz abes olur. Yani biz kucaklayıcı olmalıyız. Benim kadar, yani ben mesela Zazaca'ya bu 50 yaşımdan sonra Zazaca konuşmaya, öğrenmeye başladım. Yani ben kendi gayretlerimle, kimse bana bir yardımcı olmadı. Ama ben şu noktada kendimi ayıplıyorum. Yani böyle bir akademik ortamda olmadığı için öğretim ortamı da biz denk gelmedik. Yani benim o işte üniversiteyi bitirdikten sonra başbakanlıkta uzman, ondan sonra işte İran Büyükelçiliğinde diplomatik tercüman, arkasından 30 senem Orta Doğu'da geçti. Bir fırsat, hani bir zemin olmadı. Ben bir sürü dilleri öğrendim. Ana dilimi hala çok akıcı konuşamıyorum. %80-90 anlıyorum ama akıcı bir şekilde derdimi anlatamıyorum. Yani ya derdimi anlatıyorum da, yani mesela bir akademik bir şekilde Zazaca ile ilgili konuşamam daha henüz. Bu benim zoruma gidiyor. Yani Kürtçeye daha çok hakimim. Öbür dillere hakimim. Tercümanı olduğum diller var. Tercüme düzeyinde bildiğim diller var. Adli tercümanlık yapacak düzeyde bildiğim diller var. Fakat kendi ana dilimde öğrenememişim. Ya, ama Zazaca da öyle çok kolay öğrenilen bir şey değil hocam. Ya, çünkü genetiklik olduğu için ya iyi, sıkı bir akademik eğitim almak gerekiyor ya da bu işi ta bebekliğinden öğrenmen gerekiyor. Yani genetik diller öyle sonradan çok çabuk öğrenen dillerden değil. Bu da var. Ben buna bir örnek vermek istiyorum. Ayhan abiye bir örnek vermek istiyorum. Evet. Buyur, bizim buyur, oralara buyur. Şey, kusura bakmayın, biraz uzatacağım. Biraz uzun sürecek bir şey. Biraz sesin az geliyor, sayın genç kardeşim. Bizim oralara şey geldi. Bir hoca, şu an iyi mi? Şu an iyi mi? Size de az geliyor mu Hakkı hocam? Hayır, hayır, ben iyi duyuyorum. Ben sesinizi iyi duyuyorum. Ben iyi duyuyorum. Bende bir sorun var o zaman. Bizim oralara, bizim köye şey geldi. Aydınlı bir imam geldi. Bu şimdi imam, bir hastalığı varmış. Bu Aydın'da yaşıyor ama Aydın'da nem olduğu için doktorlar buna demişler ki sen çantanı al, doğuya bir yere git. Hani böyle nemin az olduğu bir yere git. O hava sana iyi gelecektir hastalığına falan diye. Bu da almış çantasını, böyle gelmiş Bingöl'e. Bingöl'den nereye? Hani böyle şey gitmiş, balıklama, ne çıkarsa önüme oraya gideceğim diye. Ondan sonra gence geliyor, diyor ki, "Bu tarafa doğru en uzak köy hangisi?" Onlar bizim köyün arabasını gösteriyorlar. Geliyor bizim köye. Ondan sonra bizim köydeki yaşlılar camiye gidiyor. Bir bakıyorlar ki adamın biri orada. Herkes evine gidiyor. O orada kalıyor. "Hayırdır işte, sen nereden geliyorsun?" diyor, durumunu anlatıyor. Diyor, "Doktorlar bana böyle demiş." O adam bizim köyde kaldı. Kaç yıl kaldı orada? Bir, şimdi vefat etti de bu 4 yıl kaldı ama Zazacayı 3 yıl, 3 ay içerisinde tamamen öğrendi. Çünkü bizde herkes Zazaca konuşuyordu. O da anlaşabilmek için mecbur Zazaca öğrenmesi gerekiyordu. Şimdi ev ayarladılar ona çünkü hastaydı. Hizmetinde çoğunlukla bizim köylüler bulunuyordu. Onlarla konuşa konuşa hiç yalnız bırakmadılar. O da bunu işte bu herhalde bu şeyden dolayı, bu hizmetten dolayı onları çok sevdi. Hatta çocukları gelip aldılar. Ağlaya ağlaya gitti. En sonra duyduk ki ölmüş yani, Allah rahmet eylesin. Öyle Ya bir tabii, şimdi Ayhan Bey'i ben 2018'den beri tanıyorum. Evet. Çok zeki bir, yani şimdi huzurunda ya çekmiyorum. Hakikaten zeki bir kardeşimiz, bilinçli bir kardeşimiz. Farsçayı çok güzel konuşuyor. Zeki olmayan Zaza var mı hocam? Bir bekle, bir bekle, bir bekle. Zeki olmayan. Zeka Zaza karakteristiğidir biliyorsunuz. Evet. Ama şimdi, yani aptal bir Zaza ben hala bu yaşıma kadar görmedim hocam. Çünkü var, var, yani var, dünyanın en zeki ırklarının konuştuğu jenetik dili, bir dili konuşuyoruz en azından. Sonra çok antik bir dili konuşuyoruz. Antik dili konuşmak da bir zeka gerektirir. Öyle basit de bir şey değil. Ama yani zaten Zazalar da karakteristik olarak zekidir. Aryan ırkıdır. Aryan ırklarının içerisinde en zekiler. Slav zekası düzeyinde zekaları var. Ama belki ben biraz daha belki, ha, o eyvallah, ona bir şey demem ama yani aptal Zaza yoktur. Hepsi zekidir hocam. Siz de çok zekisiniz. Yani gidip yurt dışında sizin başardıklarınızı ben başarsaydım, ben daha zeki olduğumu iddia ederdim. Hepimizin iyi tarafları var. Hepimizin eksiklikleri var. Bunu kabul edeceğiz. Ama önemli olan ölmeden o eksiklikleri azaltmak. Yani hedefimiz bu olmalı. Zaten o eksikliklerimizi azalttığımız sürece ömrümüz uzuyor. Yani o eksiklikler, o hatalar, yaptığımız hatalar bizim ömrümüzü kısaltıyor. Ama biz ne kadar az hata yaparsak, eksikliklerimizi ne kadar azaltırsak ömrümüzü o kadar uzatmış olacağız. Yani bizim hataları azaltmamızla ömrümüzü uzatmamız doğru orantılıdır. Tabii bu hataları azaltırken iç rahatlığıyla, iç genişliğiyle, ferahlığıyla, sabırla yapmak lazım. Yani kendimize yük yapmadan yapmalıyız. Ben kesinlikle inanıyorum, Ayhan, senin kısa zamanda Zazaca'yı akıcı konuşabileceğine inanıyorum. Ben inanıyorum yani. Hiç orada şüphem yok. Biraz tabii şimdi ben her sabah değil de bazı sabahlar 10 dakika Farsça öğreniyorum. Ayhan. Senin huzurunda Farsça konuşmam çünkü daha bozuk konuşuyorum. Geçen uçakta İstanbul'dan buraya gelirken üç tane Tahranlı üç kişi orada sohbet ediyorlardı. Ben de karıştım böyle biraz, girdim araya. Ya dediler, sen bozuk Zazaca, Farsça konuşuyorsun. Bana önce dalga geçtiler falan. Benim gibi hocam. Öyle geçsinler ama son gülen biz oluyoruz. Hoşuma gitti. Yani beni anlıyorlar. O kadar oldu yani. Beni anladıklarının farkına vardım. Şimdi biz 2 saat orada sohbet ettik. Ben daha sonra dedim ki ya ben 5 senedir Farsça öğreniyorum. Bu kadar öğrenebildim. Sevindiler yani. Ondan sonra hep yani konuşmanın odağına beni aldılar. Size bir metodoloji verebilir miyim hocam, akıcı olarak konuşmanız için? Söyle, buyurun. Uyurken Farsça dinleyin hocam. Öyle yapacağım. Hakikaten öyle yapacağım. Birkaç tane Uyurken bir Farsça kanal açın, öyle uyuyun, evet, evet, öyle dinleyin. Dil hafızanız, beyninizdeki dil hafızanız hep daha arabada net, dinliyorum, Ayhan. Vurgular daha net oluşacak ve daha akıcı konuşma yeteneği elde edeceksiniz. Evet, evet. Bu benim çok kullandığım bir metodolojidir. öğreneceğiz, yapacağız. Sen Zazaca öğreniyorsun, ben de Farsça öğreneceğim. Ondan sonra Aslında hani dediniz ya, çok kısa zamanda akıcı olarak öğrenecek Ayhan Hoca diye. Evet. Aslında ben Genç'in köyüne gitsem, Sayın Genç'in köyünde bir sene kalsam iş olacak gibi. Kesinlikle. Örnekleri varmış yani. O taraflara gelmek istersen, ben de o taraflara gidersem, bizim köyde şu an yaşayanlar çok az zaten. Çoğu köyü terk etmiş. Nerede senin köy? Diyarbakır, Bingöl, nerede? Elazığ? Bingöl, bizim köy şeye, yani tam böyle tatillik bir yer. Çantanı topla git, hani bazıları kampa gidiyorlar ya, öyle bir yer. Herkes Dersim'i bilir mesela, böyle güzel, hani böyle çiçeklerin Dersim, olduğu. Ha, çok güzel. Yok, Dersim değil. Bizim de tam Dersim gibi çok böyle asi bir yerde. Yani oraya varmak için bayağı bir dağa çıkıyorsun, yükseklere çıkıyorsun. Evet, evet. Valla demek ki bu Dersimler de olmasaymış bu dil yok olup gidecekmiş ha. Bakıyorum şu anda, yani mesela Zaza dili mücadelesi verenlerin büyük bir kısmı Dersimli. Öyle, öyle. Pek güneyden pek adam yok. Yani tek tük güneyden. Koyo Berz amca var, var, var. Çoğalıyoruz, çoğalıyoruz. Ayhan, çoğalıyor, evet. Koyo Berz amca zaten hepsine yetiyor da. Yani bütün güneye yetiyor o. Ama gerçekten Dersimliler bu işi çok güzel yapıyorlar. Ya tabii şimdi, yani insanların... Ama güzel olan şu Hakkı Hocam. Lafınızı balla kesiyorum. Buyurun. Sayın Hocam. Her coğrafyadan var gayret gösteren. Hani bir coğrafya tamamen kopuk, ölü değil. Evet. Yani güney coğrafyası da olsun, kuzey, Elazığ'dan da var, Diyarbakır'dan da var gayret edenler, Dersim'den de var. Yani var, çok bayağı yaygın. Ben ona çok mutlu oluyorum. Her coğrafyadan duyarlı. Yani Zazalar, bu da şunu gösteriyor. Tamamen duyarsız bir coğrafya yok. Söyleyebilir misiniz hocam, mesela şu coğrafya tamamen duyarsız, hiç umurunda değil, hadi Zazaca falan, Zazalar. Zazaların büyük şehirlere gidenleri duyarsız. Ha, yani o başka. Yani duyarlıların içerisinden her coğrafyadan var demek. Zazaların bir hatası daha var. 10 tane Zaza bir arada oturuyor. Bir tane Türk geliyor. Başlıyorlar Türkçe konuşmaya. Bu büyük bir zaaf yani. Bunu atlamalar lazım. Yani 10 tane Zaza Evet, orada yani konuşmasalar, Zazaca'ya devam etseler, belki o Türk de veya Kürt de merak edecek. Ben de ola bir Zazaca öğreneyim ya. Bu dilde güzel. Zazaların bu zaafı var. Bu zaaflarını eğer atlatabilirlerse, sanki Türkçe konuşunca çok kıymetli birisi oluyormuş gibi bir izlenim var. Ama yıllarca bunu yaptılar. Mesela hocam, ben babamdan biliyorum. Babam hani askerliği burada Ankara'da yapınca sonra tezkere bırakmış falan, hani biz işte burada evlenmiş, biz Ankara'da dünyaya geldik. Sonra ben babamın memleketine bir gittim. Babamdan başka konuşan yok. Yani sene 60'lar falan, 65'ler, şey, 65'te ben doğdum, sene 70'ler falan gitmişim. Şimdi babam, o, herkes diyor, o iz Bahri Tirkî zon, Tirkî zona, Tirkî zona. Herkes babama diyor, Bahri Türkçe biliyor, konuşabiliyor. Evet, evet. Eline mi gösteriyor babam? Evet. Ne kadar böyle bir büyük şey sohbetimiz falan. Çok güzel. Bu psikoloji yaşanmış. Bu bizim halkımıza bu psikolojiyi yaşatmışlar hocam. Evet, evet. Babam bana derdi, oğlum derdi, okuyun, okuyun, dil öğrenin, okuyun falan. Niye derdim baba okumam bu kadar çok? Oğlum derdi, yani okuyun, çünkü biz sonradan Türkçe öğrendik. Köyde bir tane onbaşı geliyordu, hepimizi sıraya diziyordu, hepimizi dayaktan geçiriyordu. Yani biz onbaşıya diyemiyorduk, ya bizi niye dövüyorsun? Yani bizim kabahatimiz ne? Soramıyoruz ki. Dil bilmiyoruz. Yani dil bilsek diyeceğiz ki, ya onbaşı niye bizi dövdün? Niye bizi dövüyorsun yani? Sıraya niye dizdin? Biz de zannediyoruz bir büyük olay olmuş, bir suç olmuş mu, biri mi ölmüş? Yani biz niye dayak yediğimizi bilmedik oğlum diyor. Yani veyahut da diyor gidip de ya bir komutana çıkıp da ya bu adam ikide birde geliyor bizi dövüyor, dövüyor, sıraya geçiriyor. Bu nedir yani, bunun manasını biz anlayamadık. Biz soru soramıyorduk oğlum diyor yani. Onun için biz, babalarımız bunları yaşamış Çimen hocam, şimdi, maalesef. Ayhan Bey, Benim saat 9'da bu işi Avrupa saatiyle 9'a kadardı benim. Şimdi Oo, saat tamam hocam, affınıza sığınıyorum. Hoşça kal. Sizinle sohbet etmek çok zevkliydi hocam. Çok hoştu. Sayın Genç kardeşimizle beraber. O da artık Avrupalı yaptık onu da. Güzel. Mahmut bizi duyuyor mu, duymuyor mu bilmiyorum ama programı bitirmek zorundayım. Ben bitirmek Tamam hocam, sizden bir ricam var. Tamamen Türkiye'yi boşaltmayın. Birkaç tane de burada bize arkadaş kalsın. Yoksa böyle yaparsanız bak ben de gelirim Avrupa'ya. Evet. Ya yok yok, biz Türkiye, biz memlekete geri döneceğiz. Ayhan.